Pagi ti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti Sarsarita tayo anapauluan. Ni Diego Alingo. Mas daaw ninwang. No apay abinigat nga agtartaray ni Diego Alingo. Nakaturog pay laeng ninwang nga magtartarayan ni Diego Alingo iti ruwara. Baybayan na kumaday toy, ngam nakita namanen nga agbagbagkat iti ado amakmakan. Sana isarek iti balay na iti kakaykaywan. Nagbalin a burbur tiya daytoy kaninwang. Kat iti na minsan, alimabas ni Diego Alingo iti ayan na, saan nan analapdan tinagsaludsod. Kat, Diego Alingo, mabalin ka di ti agsaludsod ken ka. Pasensya ka nuang, busy ak itangal daw. Makatudtudon, katnaskan amayawit ko dagitoy awit ko nga bastok ataraon. Dayta ti maysa akayat ko adamagan ken ka. Apay nga agururnong ka iti ado amakan. Ha? Di mo ka di madlaw. Ti anya. Panawanan ti panagtutudo. Oh, aywan anya. Minalamon nga agtudtudo. Kaya't nasawan, naskan nga isaganahan tayo. Ti umay apa nagtutudo. Isu anaskan nga gurnong tayo. Ti ado amakan. Si kakit dimot. Bambanugam lang ti bagim. Sumurot kakit di kada kami kadakalding. Tamapad tayo agpasyar kanagay-ayam. Lading itak nuang. Naskan nga agurdongak iti ado amakan. Jak kayat ti mabisinan no dumtang ti panagtutudo. Ala, sige, panawan ka pa'y. Aguray ka! Adapay sa ludsudakan ka! Oh, napano ni Diego Alingo. Saan ko na nasa ludsud? No apay abinigat nga agtartaray. Adula amin day tagurno-urnong itimakan. Di na talatol-tuladan nga aglag-tulag-tula ang aramidan ta iti inaldaw. Mangantakit di amangan, itinalalang tuarut, gayam kalding. Wan, gayam anwang. Apaman ama kapanganta. Mapanak agila di ta sirok tidak kalakayaw. Nagmayat tabiyag. Katsak, mapanak mat aglog na. Agbusog ta gayam nuang. Agbusog ta itinalalang tuarot. Lolo, pudno ka di amapan kayo manen aganot? Wena paw, mapanak aganop. Katagbati kayo kinilulam dito'y balay, wan. Wan, Lolo? Ikararag mo nga damaano pak, tapno at daila ko yung kinilulam ije palingkay. O sige, Lolo. Ket no adda kwarta tayon, adda igatang tayo iti baro abadaw kan ay ayam mo, apo. Yehey! Oh, pare. Dito itaabantayan jay dakkel nga alingo. Dito ikat, ikanayon na pagturturungan. Kasta ka day, paray. Wan, pare. Dakkel day jay nga alingo. Ado, ti paglakwan ta, numatilew ta. Sige, ito gaw tapay nga rod ditoy. Aglamang ta, dito'y karuutan. Urayin ta lumabas, day jay nga alingo. Pare, addan jay alingo. Ha,
Wan. Talaga adakkel Paltugan tan, pare. Ha, nakita na dakat darupan natan. Ay sos, nagtadakkel dagiti pangil na. Tumaraytan, pare. Ay, tumaraytan! Nuang, nakitam ka di dagiti do alalakay atim maray. Buwan, nakitak. Naggapuan da nga ta. Kasla di ta abagatan. Apay, akasla napabut nganda iti kastaunay. Wan nga ron. Anya nga tati kinabutang da. Ni, simangpet kayo matkaya man anapan na ganop, lolo. Ay, Wan, nining apaok. Adda ka din na ano pa nyo iti kumpariyo? Awan nga rod apok. Apay ngay? Nagbuteng kami. Tadarupan na kami matan jay dakkel nga alingaw. Sapay nagdadakkel kan nagtatadam dagiti pangil na. Ala! Nakabutbutang matgayam ta aganop, lolo. Uray saan kayo namapan aganop? Baybayan nyo laangan Nga uray saan tayo makagatang iti baro abado kan ay ayam ko. Anya kikunam, Diego Alingo. Intarayanda ka dagiti lalakay amang anop. Wan kalding, day tati podno. Idi paturong da kanyak ti paltog da. Adda paltog da. Ay sos, nakabot-bot ang ano kasta. Sa anak-anak butang kadakwada. Isuda tinagbutang kanyak. Oo, anya tinaramid mo. Impakitak lang kadakwada dagito'y atidog. Kan natatadam apangil ko. Katimaraydan adagos. Anya! Pare, panagpunak. Saan anasaya ati inaramid ta? Ti panagtaray ta. Idi nakita ta ti atidog apangil dayjay nga alingo. Tay tamat nga rod ti pampanunutek. Kasla saan ta amang anop? Di met ti manganup ket naturayd. Ang pangil laang ti alingo. Kinabutang tan. Paray, agsubli tay jay bantay. Ket siguraduan tan, amaala taday jay nga alingaw. Wan, sige. Day ta, ti aramiden ta. Naskan amaasak analaing dagito'y pangil ko. Diego Alingo. Anya ti aramidang. As-asaak dagito'y pangil ko. Oh, nagtatadumdan. Asa umpay laeng. Naskan nga agsaganak. Ngamit, mamatiak agaputa sandak anatiliw dagijay amang anop. Agsubli da tapno tiliwandak. Saan da siguro nga agsubli dagijay? Naskan latati agsagana. Oh, sika talaga. Puro kasagana. Napuno ka din, ti balay mo, iti makan. Wan, nakasagana akon. No agtudo, saan akon nga agbisin. Di mo kunaan. Apasit mo, ti panagsaganam, ti panagtartaray mo, iti binigat. Dahil papapigsak lang ti resistensya. Pasat ti panagsanay ko, tapno mas pumarpartakak pa'y atumaray. Taapay. Tapno napartakak atumaray, no adda paggan. Oh, makapakatawa ka, mat. Ha? Taapay banan nga nagkatawa ka? Tila ngamin ar-aramidam, apanagsagana. Gayam kalding, ingkakitaan ni Diego Alingo. Taapay manan ni Diego Alingo. Iyas asa na, dagiti pangil na. Bay amlatan,
No iso ti kayat na nga aramidan. Oh, gayam kalding. Andan sabot bisita. Me. Oh, andan ang paiso. Oh, tumaraytan! Gayam kalding! Dagitay manganop dagitak me. Talaga, nagsubli dagiti manganop. Pudno tiko na ni Diego Alingaw. Naskan ang maibagata ko ni Diego Alingo ang nagsubli dagiti manganop. Ngam. Pangbiro kan tangay kini Diego Alingaw. Maputangak me. Kasano nga ruda ni Diego Alingo gayam kalding. Di ka matanagan. Kanayon na nakasagana ni Diego Alingaw kadagiti paggan. Iso amamatiak, anak kasagana, gayam noang. Partakam, pare. Naskan na makamatan ta tidakkel nga alingo. Ay, nagpartak ato maray ti dakkel nga alingaw. Ay, Saan ta nga ipalubos ang maitarayan data dayta nga alingo. Naskan ang matiliwtan. nay, napananan ngay pare. Kamkamatan tala ang itay, pare. Kilaat mo tun ang nagpukaw. Ay, agin inayad ta. Naglembang la dito'y kalidaan tayo diyang alingaw. Sibutan ta ang nalaing, pare. Kani sa ganam tapaltog mao. Ha! Ay, Ha! Ti alingo, pare. nagtatatim manin dagiti pangil nan. Ay, won. Ay, dumaruman! Tumaray ta! Taray! Agina nata pailaang dito si Rup ti puon tinyog, pare. Ay, awan man, tanay. Kasta ko na yaman nung ko nagtartaray. Kita danuang kan kalding, pare. Kumit kita da kadata. Kaslam mo dati mapaspasamak. Anya nga ta, no isuda laang ang titiliwan ta nga iyawid. Ay, wala niya. Ano say-sayat pa eh. Tiliwak ni Nuang. Tiliwam mat ni kalding. Anya ti makunam, pare. Sige. Nay. Abang ay. Pumanaw damatay. Amudan samat ti pagsarsaritaan ta. Oh, nabannog ako na tumartaray. Jakon kabaulan. Sige, kapangilampay. Tumaraytan. Kamkamatan na tapay dagiti dwa amang anup. Tagdadidatan mabutan. Sino tinadumpar ko? Siya, Nuang. Diego Alingo! What? Saan kayo nga agutang? Siya ti makamo kadagiti dua nga lakay. Umayon! Dagiti mga Tiliwan na tayo. Taray kayo lang. Makaamukan ka na kwada! Darupa mo! Diego Alingo! Lolo, awan man ang tinaano pa nyo? Ay, ladingita ka paok. Awan at talaga. Apay ngay akanayon nga awan. Talaga akasta ti aganop. Numaminsan, swerte. Ngam numaminsan, malas at talaga. Tawan na pulos ti maanupan. Ay, kasta ka di, Lolo? Wan, nening apo. Agyaman kami ka, Diego Alingo. Tainsalakan na kami kadagijay amang anup. Talaga, akidabutang dadagiti natatadam apangil mo. Meh. Talaga ngamin ngayon sa ganaak ti panagsublida. Inasak analaing dagiti pangil ko. Kan nagpartak kapay at umaray. Meh.
Nagsansanayak ngamet. Oh, agtudon! Ay, nagpigsang agpaiso ti Todo. Sa dinong ay tipaglinungan tayo, me. Awan taawan mo't tinaisagana kabalay ko. Saan kayo nga agdanag? Umay kayo iji balay ko. Nalawa dayjay. Kan sigurado, saan kayo amabisinan? Kan ado tilaban ko ijay. Agyaman kami kan ka, Diego Alingo. Kaya't kumot atuladan ti ar-aramida mapanagsagsagan Diego Alingo. Amukitan, anapatagkayam ti panagsagana. Gapo kani Diego Alingo, nasursuro danwang ken kalding, ti kinapateg ti panagurnong iti taraon. Iti kasta, adalata si dadaan akanenda. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo, iti direksyon Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga ar-aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.